Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa u le nau, nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 19 Pathian ni, zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu ralkap commission pawl in Chin ram saklam an pan thawk. Kalay saklam nortu dingah ralkap commission in ralhrang a thawng siar in an hmang. Minhla peng do awknak ah ralhrang 12 an thi. Mipi ralkap lam ralbawi pakhat in a nun a hlan. Ramkhel thu ihsin ralkap an suak lo asile remdaihnak a um thei lo ding, tiah NUG in an sim. Sheikh Hasina cu thi ding tiang hremnak pe dingah a cozah sihni pawl in an dil. Trump in Putin le Zelensky cu raldonak cawlter cih dingin a sim ti pawl an si ding. Ralkap commission pawl in Chin ram saklam an pan thawk. Thuneihnak latu ralkap commission pawl cu Sagaing ramṭhen Lairawn Kalay peng ihsin Chin ramkulh panin ralkap mawṭaw pali le khuasung mawṭaw pawl thawn an so, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mizan October ni 18 simlam ah khan Chin ramkulh lam panin ralhrang minung tampi cu mawṭaw thawn an soh lai kan hmu, tiah khuasungmi pakhat in a rel. Simlam khuathim hlanah ralhrang pawl Chin ramkulh panin an so. Ralhrang pawl cu an mawṭaw sung khalah an khat ṭheh. Ralkap mawṭaw si loin khuasung hmanmi mawṭaw pawl khal an lakah a tel. Chin ram hmunram nor an tum sal a si ding, tiah a sim. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun kan dung August thla hrawng ihsin Khaikam khuapi tlunlam Sukhinta ah ṭanhmun an khuar ih an kem pawl khal khauhkhah zetin an ret, tiah thei a si. Cumi ruangah mipi pawl khal in Kalay Tidim lamzin hmang nawn loin lamzin helnak pawl lawng an run hmannak a si. Kalay saklam nortu dingah ralkap commission in ralhrang a thawng siar in an hmang. Mipi ralkap pawl ih control mi Sagaing ramṭhen Kalay Tamu lamzinpi an control sal theinak dingah ralkap commission ṭamma 99 Kalay Dakasa hnuai ih battalion pawl thawn minung a thawng siar in an hmang, tiah mipi ralkap thlingthlatu pawl hnen in thei a si. Tui dinhmun ahcun ralhrang pawl in mipi ralkap control mi Khampat khuapi panin Tamu tiang feh an tum in a lang ih an fehnak lamzin tluan pawl khalah khuasungmi an thahmi pawl a um vekin khuasung inn urmi pawl khal an nei, tiah thei a si. Manisun October ni 18 ah ralhrang pawl cun Anaukhungta khua ih khuasungmi minung 13 an kap that, tiah mipi ralkap pawl thawn naivaitu pawl in an sim. Cuih tlunah Yazacu khua khal ralhrang pawl in an ursak ih khuasungmi kaihkhihmi an nei, tiah an sim. Curuangah mipi ralkap pawl khal in tui dinhmun ahcun Kalay Tamu lamzinpi feh an siang nawn lo ih tualsungmi tam sawn khal Yazacu lam feh a thei nawn lo ruangah India ramri lam ih ral an tlan thu thei a si. Ralhrang pawl in tuiṭum hmunram nornak hrang ralkap tampi Kalay khuapi sungih an thlah vekin ṭamahpi tiang an hman ruangah mipi ralkap lam ih kham theih dinhmun a si lo, tiah an sim. Mipi ralkap thawn naivaimi pakhat in tuiṭum cu ralhrang pawl an tam tuk rori. Kalay khuapi sungih ummi Dakasa Kalay hnuai battalion panga an hmang ṭheh. Cun tuihlan ihsin an rak kuat ciami pawl siseh, October ni 16 ih an rak kuatmi pawl siseh, ṭamma 99 le Pyusawṭhi, Pyitusit pawl thawn an zaten minung 5000 deuhthaw an kim ding. Curuangah mipi ralkap pawl in kham an tum cu a si nain kham theih dinhmun an si lo, tiah a sim. Tui ralhrang pawl ih an pannak Tamu pengpi Khampat khuapi cu mipi ralkap ṭangkhawm pawl in 2023 November ni 7 ah an rak la ih Sagaing ramṭhen sungah cun mipi ralkap pawl ih an lak hmaisabikmi khuapi a si. An lak pek ihsin tuihsun ni tiang mipi ralkap control mi hnuai ah a um. Kan dung August thla khalah Kalay Tamu Asian lamzinpi parih Nanmunṭa khua cu ralhrang pawl in an rak nor ruangah mipi ralkap pawl thawn nasa tukin an kap aw. Asinain himi lai ahcun mipi ralkap lam an dinhmun a rak ṭha sawn. Cutiin ralhrang pawl khal dung an rak sip sal. Ralhrang hmunram nornak ruangah Kalay Tamu lamzinpi tluan ih khuasungmi pawl cu raltlannak an harsat ruangah India ramri lam ih an beu thu thei a si. Tamu pengpi sungah hin Myotit khuapi, Khampat khuapi le Tamu khuapi pawl a tel. Myotit khuapi khal mipi ralkap pawl in 2024 May thla ih an rak lak thu thei a si. Minhla peng do awknak ah ralhrang 12 an thi, mipi ralkap lam ihsin ralbawi pakhat a nun a hlan. Makui ramṭhen Minhla peng sung hmunram nortu ralkap commission ralhrang minung 60 rual le tualsung mipi ralkap karlak kah awknak a suak ih ralhrang lam minung 12 thi in mipi ralkap lam khalin ralbawi pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan, tiah Minbu pengpi mipi ralkap ṭuanvo neitu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung October ni 16 sun hnu nazi 3 minit 30 hrawngah Malun Kapasa 2 ihsin duty thleng aw ding ih suaktu ralhrang minung 60 hrawng telmi mawtaw pahnih cu Minhla peng Leppandan Kha khua Tayet Uk Zin Ṭek tlawng inn kiangah mipi ralkap Deputy Company Commander Watan Hohami pawl thawn nasa tukin an kap aw ih simlam nazi 4 minit 5 ah an cawl. Cuih do awknak sungah ralhrang minung 12 thi in minung 26 in hriam an tuar ih ralhrang mawtaw pahnih khal a siat, tiah an sim. Himi do awknak sungah mipi ralkap lam ihsin company hotu Watan in hriam a tuar ih a tlan thei nawn lo ruangah a nau le pawl cu dungsip dingin a fial. A hriam tuarmi a luar sinsin ih tlan thei nawn lo dinhmun tiang a thleng. Cumi ihsin ralhrang kut sung ih kaih tuar ding hnakin tiin amah tein denbom thawn a puah that aw ti a thei si. Kan Deputy Commander Watan cu amah tein denbom thawn a that aw, a nau le pawl cu a kenmi meithal a pe ih a tlanter. Ruah len a cen tuk, a din thei nawn lo ihsin Section Commander hnenah a meithal a pe ih a pum hnuai ah bom ret ih puah that aw a si, tiah mipi ralkap Minbu pengpi number 2 battalion ṭuanvo neitu Cawng Sia in a sim. Asinain ralhrang dinpitu Telegram channel pawl ahcun Minhla do awknak sungah PDF pakhat cu an RPG in ngah in a taksa a ṭhekdarh ṭheh tiin thudik lo an tarlang, tiah Minbu pengkulh number 2 battalion ṭuanvo neitu in an dinhmun a simfiang. Ramkhel thu ihsin ralkap an suak lo asile remdaihnak a um thei lo ding, tiah NUG in an sim. Thuneihnak latu ralkap commission pawl cu ramkhel thu ihsin an suah hlan sung remdaihnak ngaingai a suak lo ding, tiah National Unity Government, NUG, Union Prime Minister zung thuphuangtu U Ni Bung Let in a sim. Ralkap commission pawl cun kan dung October ni 15 ah khan rampi huap kah colhnak hminkhen NCA kum 10 kim campuai an tuah ih ralkap commission pawl thawn tuisun ni tiang biakawknak neitu pawl cu NCA hngetkhoh sin ding ih a tuahtu pawl an si. NCA lawngin remdaihnak kan tuah ding, tiah an sim. Asinain ralkap commission pawl ih NCA kum 10 kim cam puai an tuahmi hi a lem men a si, tiah NCA hminkhentu lak ih tel tlangpar hriamkai pawlkom 10 sung ih pawlkom paruk in hmun khatah ca an suah. Cuih tlunah NCA hminkhentu sung ih tel RCSS khal in ralhrang pawl in thuneihnak an lak ruangah remdaihnak hnaṭuan pawl a cawl ṭheh, tiah thu an suah ve. Cuvek thotho in National Unity Government, NUG, Union Prime Minister zung thuphuangtu U Ni Bung Let khal in ralkap commission pawl thawn biakawknak neitu pawl parah zianghman rel ding ka nei lo nain remdaihnak a ngah thei lo zia thupi pawl cu theihternak a nei. Ralkap hi ramkhel thu ihsin an suah lo ahcun remdaihnak a um thei lo. Ralkap timi hi mipi a cozah hnuai ih an um hlan sung cu remdaihnak a um lo ding. 2008 dan hrampi hnuai ah remdaihnak a um thei lo. Thlengawk rero caan ih daihnak a um lo ahcun remdaihnak a um thei lo, tiah U Ni Bung Let in a sim. KNU, Chin National Front, CNF, All Burmese Student Democratic Front, ABSDF, New Mon State Party, Anti-Military Dictatorship, NMSPAD, Pa-U National Liberation Organization, PNLO, Lahu Democratic Union, LDU, ti thusuahmi sung khalah 2021 ralhrang pawl in thuneihnak an lak ruangah NCA hminkhen ih a thupi pawl, fehpi dan ding pawl le a tumtahmi pawl a bal ṭheh ruangah NCA hnaṭuannak a cawl ih tu ahcun cahngahsia pakhat tlukah a cang zo, tiah an tarlang. Tlaitluan daihmi remdaihnak a um thei ding cun ralhrang pawl hi ramkhel sungah an tel lo a ṭul, tiah an thusuahmi sungah an ngan. Cu tlunah buainak sung dik lo zet ih tuartu pawl in diknak an hmuh theinak dingah siseh, federal democracy daan hrampi a thar ngan a ṭul ih ralkap uknak hmetdai in federal rampi dinsuah a si tiang kho zetin ral kan do vivo ding, tiah an sim. Myanmar ram cu rilrawng le rawl nei lo dinhmun ah leitlun ih a panganak a si. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak ruangih suakmi ramsung buainak le khuarel siatnak ruangah Myanmar ram cu leitlun ah rilrawng le ei in harsatnak tuar biktu a panganak dinhmun ih a um thu British Embassy in October ni 16 ih thleng World Food Day ah an sim. Tuisun caan ah Myanmar ram sungih minung million 16.7 hrawng cu ei in harsatnak ruangah rilrawng in an talbuai ti khal in an rel. Ei in haidei awk lonak hi nunnak hrang tiang mi hngawng theitu pakhat a si vekin a hlan khan ihsin rak kham theimi khal a si, tiah an tarlang. UK cozah cun bomnak tlasam zetmi Myanmar ram sungih mipi pawl hrang theitawk ih ei in bomnak an pek hleiah thazaang cakmi ei in caan saupi hrang an neih theinak dingah le hmailam caan khuarel siatnak a thlen tik khal ih Myanmar mipi pawl in an rak tuar theinak dingah rualpi dang pawl thawn kan tawlrel ti khal in theihternak an nei. Rittheisi phurtu tisung lut lawng an tisiat ruangah Trump a suang aw. Minung tampi an theih zomi daan sian lo lamzin ihsin US ram pantu rittheisi phur lawngpi pakhat an tisiatmi parah a porh awk thu President Donald Trump in October ni 18 ah khan a social media feh tlangin video thawn a tarlang. Lawng parah rittheisi phurtu minung pali in an thlun ih US ih an do ruangah minung pahnih an thi tiah an sim. A nungdamtu minung pahnih khal anmai ram ciar a simi Ecuador le Colombia an kuat ih thubuai kan tuahsak tiah Trump in a sim. Cuih tisung lut lawng US tipi kap rak thleng man sehla a phurhmi rittheisi ruangah a mal bik US ram sungmi minung 12,000 hrawng an thi ding tiah Trump in a sim. Leipar zin le tilam zin ihsin rittheisi tolthuptu pawl cu kan zuah lak men lo ding ti khal in Donald Trump in a social media cahmai ah a ngan. Sheikh Hasina cu thi ding tiang hremnak pe dingah a cozah sihni pawl in an dil. A liamcia kum 2024 ih tlawngta pawl dukphorhnak rapthlak zet ih a rak ṭhekdarh ruangah Bangladesh Prime Minister ṭuanhlun Sheikh Hasina cu thihdan pe dingin sihni pawl in an dil thu AP thuthang in an tarlang. India ram ih tlantu Sheikh Hasina cu milai par ih a tuahmi sualnak thawn thubuai tuahsak a si. A putdarhmi audio pawl vek a si len thihnak tiang mi thlen theitu ralthuam pawl a hmang ih duhphorhnak tuahtu pawl cu ṭhekdarh ṭheh dingin thu a pe tiah an sim. Asinain amah cun himi puhnak hi a rak el. Minung 1,400 tiang an thihnak zarh tampi reimi mipi duhphorhnak ruangah Hasina ih kum 15 sung a rak kaihbetmi thuneihnak cu an ticemsak. Kum 1971 zalennak hrang do-awknak a ṭheh pek ihsin Bangladesh ahcun himi duhphorhnak hi a nasa bik le rapthlak bikmi a si. Hi vekin Bangladesh tlawngta minung 1,000 lenglo an thih hnu khalah a sirawknak khal zianghman a langter lo tiah an sim. Trump in Putin le Zelensky cu raldonak cawlter cih dingin a sim. Tuih an do-awknak hmunah raldonak cawlter dingin Putin le Zelensky cu US President Donald Trump ih sim thu Reuters thuthang in an tarlang. Trump cun Ukraine President Zelensky thawn October ni 17 ah khan White House ah an tong aw ih an pahnih in atu vek ih a simmi a si. Florida a thlen ah Trump in Ukraine Russia do-awknak hi an colh a ṭul, an pahnih in tuih an thlennak hmunah an colh a ṭul. Cuti a si lo ahcun a hnok sinsin ding, hi vek buainak tifel a harsa tuk thlang ding tiah thuthang latu pawl thawn an tonawknak ah a sim. Ukraine hnenah Tomahawk missile an pek ding thu thawn pehpar in zianghman a rak el lo nain Russia President Putin thawn an tonawk ding sawn hi a thinlung a pe deuh in a lang. Trump hin hmaizarh sungah Russia President Putin thawn Hungary ah tong aw ding vekin an um. Trump cu Zelensky thawn nazi 2 sung an tonawk hnu thawknak hi cawl uh, lungkim tlangnak tuah uh tiin social media cahmai ah a ngan. Ukraine President Zelensky khal in Trump cun himi do-awknak hi a ticem thei ka zum tiah a sim. Thuthang latu pawl thawn an tonawknak ahcun Tomahawk missile pawl thawn pehpar in Zelensky in zianghman relmi a nei lo. US hi hin do-awknak luar sinsin theimi zianghman tuah duhnak lungput an nei lo tiah Zelensky in a sim. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong sal ding.